Bienvenue dans votre chaîne Univers Mathématique. Dans cette vidéo, on va voir la correction de cet exercice. On considère x un nombre réel strictement positif. x عدد حقيقي أكبر قطعا من الصفر. Tel que x, il vérifie l'égalité. X carré moins 4 racine x égale à 5x. La question, on veut calculer la racine de la différence x moins racine de x. Premièrement, là, on va commencer par l'égalité ou bien l'équation x carré moins 4 racine x égale à 5x. في المرحلة الأولى غادي نحولوا هاد moins 4 racine de x à droite. غتعطينا x carré égale 5x plus 4 racine de x. Après, الفكرة اللي غتجينا هنا عندنا ان 4 هنا عندنا ان 5 وغادي نحاولوا ان يكون عندنا لو ميم فاكتور كومون باش نديروا واحد الفاكتوريزاسيون. وفي هذا لو كا هنا عندنا 4 هنا عندنا 5 نقدروا نحاولوا ما امكن اننا هاد لو 5 نردوها 4. دونك 5 اكس غادي نقصوا منها واحد الاكس باش تعطينا 4 اكس ولا نقصنا اكس من هنا غادي نقصوا اكس من هنا وبالتالي ليكواسيون غتولي على الشكل التالي x carré moins x, donc غادي نقصو x du premier membre ou bien du membre de gauche يعني الطرف اليسار وغادي نقصو x من هنا. إلا نقصنا x من هنا 5x moins x غادي ترجع على شكل 4x plus 4 racine de x. هنا المرحلة الأخرى اللي غنديرو غناخدو هاد لو x. هاد لو x c'est un réel qui est strictement positif. Strictement positif. Donc je peux écrire x sous la forme racine de x au carré. Bien. Donc x carré moins x غادي نتولي على شكل x carré moins racine de x au carré. بالنسبة لهاد لا somme اللي في اليمين غادي نفاكتوريزيو بار 4 غتعطينا 4 فاكتور de x plus racine de x. Après هاد لا ديفيرونس هادي ديال دو كاري هي identité remarquable اللي هي a carré moins b carré. a carré moins b carré هي a moins b facteur de a plus b. Donc le a ici c'est le x, le b c'est racine x. Donc هذه غتعطينا x moins racine de x facteur de x plus racine de x. وفي الطرف ديال اليمين غتبقى لنا 4 facteur de x plus racine de x. هنا كيبان بان عندنا ليغاليتي ديال واحد دو برودوي وعندنا واحد لو فاكتور كومان اللي هو x plus racine de x x plus racine de x. وهاد لي دو فاكتور واش عندنا الحق نسامبليفيو او نختزلو بهم؟ ممكن نباري هاد لي دو فاكتور نسامبليفي ا كونديسيون كو x plus racine de x soit différent de 0. donc puisque انا عندي هنا x strictement positive et de même racine x strictement positive, alors la somme x plus racine x elle est aussi strictement positive, donc il est différent de 0. Puisque la somme elle est différente de 0 ou la somme différente de 0, je vais simplifier. X moins racine de x égale à 4. Bien. هاد x moins racine de x هي اللي مطلوبه لنا هنا à l'intérieur ديال هاد la racine carrée. Donc puisque x moins racine de x égale à 4 et il est positif, donc je peux passer à la racine carrée. Donc la racine ديال x moins racine x est égale à racine de 4 et la racine de 4 est égale à 2. Donc le résultat obtenu هو 2, c'est-à-dire que la racine de x moins racine de x égale à 2.